Ang tabuk siring siring mukturi bisingo bumani abuk tuyo busa kamawi tongtui kamawi tongka. Eba nokhani sago sarabjak bumul kharang jeji abahai. Hayako sana thangke mukturi bayang gothok mani sajaknai manui broi sawi khanathokya. Holongkok sawo bolong bisingo. Oro musui rangchak filik falak kherbai rute amlai lungo hongmani logi sanoi holongkok salia musui kharano hinoi. Salsa raja phaika pohor chungkha thungkha holongni kopal cholongo kakha bolongmui naicomnani boyar furuksa langma hoya. Hathai furuksa langma sogya yakrai belai hilugo sikarini tofano holong kok salia bo saichungya wansogoi. Tini celamasa phaika khaklap bayoi logio khapangni boroi holongni khorio imang saroi yakaroi thangtuti kabo tuisa toksa borok nok khanani bolong kuthugo hablayo. Tui kochogo bathagya laidom khoroknaro tuisaboto khama thangnai hachograi wafak sowo aro bazar hacheng khungo tabuk sabono ringnai wansokte holongkok sawo bolong bisingo badokung thonjagi ago.